Ini tuh, dua tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman, kali ini kita mengikat di sini. Oke, bagaimana, apakah kita berhasil koin burung atau tidak? Saksikan sampai selesai. Tuh ya, di dalam sana tak nampak. Oke, kita mau nyebrang ya. Nah, tahu sudah ada poin kita burung. Sana kita. Oke, kita ke sana lewat jalur semak-semak ini, ha. Enggak, satu ekor. Enggak. Oke, teman.
Oke teman-teman, kita mikatnya di dalam sana, tidak terpantau ya kawan-kawan, dalam semak-semak sana. Oke, kita akan lihat lagi apakah ada poin lagi atau tidak. Ternyata tidak ada ya. Ada kayaknya ini lepas ya. Ini ada bekas. Oke teman-teman, kita nih poin tadi 1 ekor belenjak kepala merah ya. Oke, kita akan rilis aja ini. 1, 2, 3. Mantap. Oke teman-teman, itu saja untuk kesempatan kali ini. Sampai jumpa di lain waktu.